Patlayan şekeri bayağı koymuşlar ya. Bu çok güzel. Sırf görüntüsü için aldım. 3 tane sürpriz paket aldım. 2 tanesi Hello Kitty, bir tanesi Chromie. Görüntüsü de çekirdeklerine kadar karpuz şeklinde. Bununla ilgili aslında bir akım videosu çekilebilir. Bu video eğer 24 saat içinde 5000 like alırsa Azerbaycan'la ilgili 2024'ün son videosundan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün efsane bir abur cubur videosuyla geldim. Eğer hazırsanız başlıyorum. İlk ürünümüz şu Dubai kornetler. Hoca biraz sakinleşsin. Yeter abi yeter. Arkadaşlar ne yapayım? Ünlü ettiniz yani. Ve çok fazla Antep fıstığı ile ilgili felaket senaryosu okudum internette. Ben onunla bu Dubai akımının bir ilişkisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi bu akım burada çıkmadı. Dubai'de çıktı. Ve bunu gerçekten yabancı, yani orada yaşayan kişilerden de öğrendim. Yani buraya özgü bir akım değil. 2024 yılına damga vurdu Antep fıstığı. Ne yapalım yani? İçinden şöyle altın renginde kornetler çıktı. Açalım. Dondurmayı yersiniz de altı kalır ya, öyle. İçi böyle dolu dolu Antep fıstığı kreması, çok güzel ama biraz da böyle bütün Antep fıstıkları olsun içinde ki böyle onlar da ağza gelsin isterdim. O yüzden puanım 8. Şu markanın meyve cipsi, daha önce hiç karpuz cipsi yemedim. Bu markanın diğer cipslerinden denediğim oldu, bayağı da beğendim. Bunu çok severim. Yani bunu çok severim. Çok severim. Ama karpuz cipsi ne bileyim. Bunlar direkt kurutulmuş, böyle fırınlanmış ya da pişirilmiş şekilde değil. O yüzden bana daha makul geliyor. Öyle çıtır çıtır da değil yani o yüzden. Dondurup kurutulanlar öyle. Meyve pestili gibi. Yine de 7 veriyorum. Çünkü diğer versiyonlarını dediğim gibi daha fazla beğenmiştim. Görüntüsü de çekirdeklerine kadar karpuz şeklinde. Crunchy Bites, bunu da çok merak ediyordum. Biliyorsunuz artık bu yıl dondurup kurutulan şeyler aşırı ünlü oldular. Astronot şeyleri deniyor bunlara. Sebebi de NASA herhalde ilk defa bu besin maddesini çıkartmış. Şundan dolayı işte normal kurutma yöntemleriyle sebzelerin, meyvelerin besin değerleri düşüyor ister istemez. Özellikle de C vitamini. Ama bir meyve sebzeyi önce dondurup sonra kuruttukları zaman gerçekten de yerken hissediyorsunuz. Ağzınızda beklettiğinizde o tükürükle meyve buluşunca eski halini alıyor. Şöyle görünüyorlar. Bildiğimiz şeker, 8 veriyorum. Ama yemesi çok daha keyifli. Mesela dondurulup kurutulan gamiler benim dişime çok fazla yapışmıştı. Bu çok daha az yapıştı. Fruit Packet, bu da benim çocukluğumu anımsatan bir şey, böyle bu tarz paketlemeler. O yüzden aldım. Başka hiçbir sebebi yoktu. Beraber deneyelim. Az önce dondurup kurutulan şeker yediğim için bütün böyle şu anda tat papillalarım diyor ki Çok şeker yedin, çok şeker yedin. bir tane tuzlu bir şey yiyelim şu an. Ha, zaten tatlandırıcı içermiyormuş bu arada. Dünya kadar şey aldım. Sadece 2 tane tuzlu şey almışım. Bayağı canımın tatlı çektiği bir dönemde herhalde bunları aldım. Yummate diye bir markanın nohut cipsi. Benim nohut cipsleriyle aram çok iyi değil. Nohut cipsi yedikten sonra böyle damağımda garip bir tabaka kalıyor gibi geliyor. Bilmiyorum, belki psikolojiktir. Bunda da o var mı bilmiyorum. Bildiğimiz mısır çerezine benziyor kokusu. Ha, glutensizmiş ama. Şey değil mi? Güzel. 9 veriyorum. Bayağı iyi. Hak ettikleri kadar bilindiklerini düşünmüyorum. 2024'te vegan ve glutensiz ürünler çok meşhurdu. Bence çok daha bilinebilir olabilirdi bu marka. Bunu da aşırı merak ettiğim için aldım. Yoksa yani dümdüz şeker falan diye düşünmüştüm başta ama şekersizmiş. Nasıl yani? Şeker satıyorsun ve şekersiz. Şöyle bir lollipop. Tadı bayağı güzel. Bu nasıl şekersiz ay? Amount per serving 25 kalori diyor. Buna da kaç vereyim? 8 vereyim ya. Oho, bol keseden dağıttık gene. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Reese's. Bilmiyorum. Bu çikolata normalde böyle cupcake formunda görünüyor. İçinden böyle aşırı güzel bir yer fıstığı kreması akıyor. 10 yani. En sevdiğim çikolatadır kendisi. Onun böyle bir barı çıkmış. Bu barlardan da neden denemeyeyim dedim. Of, karameli bak, şuna bak, dışarı atmış karameli ya. Ya senin kötü olma ihtimalin yok zaten. Ortasında da şöyle bir nuga var. Orijinal versiyonunu çok daha beğenmiştim. 6. Ya okey tadı ama dediğim gibi ben
Çok yükseldiğim bir çikolata normalde orijinal versiyonu. Onu tercih ederim. Hello Kitty zaten çok ünlüydü ama bu yıl özellikle de Chromi'lerin aşırı ünlü olduğunu fark ettim. Artık Hello Kitty'nin arkadaşları da aşırı ünlü. Neden bilmiyorum. Yani yetişkinler arasında da bayağı defterleri vesaire hep Chromi'li çantaları vesaire hep Chromi'li olanları gördüm. O yüzden de şöyle 3 tane sürpriz paket aldım. 2 tanesi Hello Kitty, bir tanesi Chromi. Önce Chromi'yi açalım. İçinden birbirine geçmeli şu bloklardan çıktı. Bununla araba tarzı bir şey yapılır herhalde. Bunun içinden çok fazla şey çıkmasını beklemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü fiyatı çok uygundu. Yani fiyatını düşünerek yorum yapacağım. Ha, bunlar böyle evcilik şey yapmak için mi? Şöyle bir ayna. Kendimi göremiyorum aynada. Bir şey diyeceğim, neden ayna ama kendimi göremediğim bir ayna? Şöyle bir aktivite kitabı çıktı. Bak bunlar niye düşünmemişler diyordum ya, sürpriz paket, diğer sürpriz paketler. Sticker. Bayağı güzelmiş ya stickerları. Bu da saç kurutma makinesi. Böyle. Kalem süsü. Şöyle unicornlu bir kalem süsü. Lollipop. Diğer paketlerden ne çıkacağını merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Part 2'de görüşürüz. Part 2'de görüşelim. Hayır görüşmeyelim ya Part 2'de. Ya görüşmeyeceğim Part 2'de. Öyle bir şey yapar mı? Beni parça pinçik edersiniz yorumlarda. Açıyorum, bekleyin. Şöyle bir toka çıktı. Yine bir aktivite kitapçığı. Bu seferki Hello Kitty'li. Az öncekinde mesela blog vardı ya, bunda da şöyle bir puzzle. Bence eğer marka sahipleri videomu izliyorlarsa böyle puzzle'lardansa hepsini o bloklardan yapın. Daha iyi olur. Genellikle puzzle'a yöneliyor. Çoğu markada bunu görüyorum. Bence bloklar çok daha iyi. Ne zırvalıyorsun sen be? Çünkü o bloklar, düşünsenize, içinden farklı türde bloklar çıkacak. İşte ev, araba, ağaç vesaire. Ve farklı paketlerden alıp birleştirebilecekler. Hatta farklı blokları birbiriyle karıştırabilecekler ama bu yapbozlarda aynı şey geçerli değil ne yazık ki. Ha, taş da çıktı. Ay çok güzelsin sen. Hii, ben bunu Merve'ye götüreyim. Şöyle evcilik seti için. İçinden mutfak aletleri çıktı. Ayna ama yine kendimi göstermiyor. Okey ya, bir şey değil mi? Severseniz ben bundan açarım. Bir tane de tarak çıktı. Bir bakın, yorumlara yazın. Bu devamı gelsin. Sürpriz paket serisinin devamı gelsin yazın. Sadece buna özel shorts üretebilirim. Ve sonuncu paketimi açıyorum. Ben bunun rengini çok sevmiştim. O yüzden sona bıraktım. Aa, bu da alttan açılmalı. Acaba ilkinin de mi altı paketliydi, ben fark etmedim. Touch. Yine bir aktivite kitapçığı. Yine bir puzzle. Ah. Düşüyordu. Farklı bir puzzle. Ama dediğim gibi bence bu puzzle yerine şey çıkmalı. Blok çıkmalı. Bu sefer lollipop yerine 2 tane küçük şeker mi sakız mı var? Sakız zannedip yapsam şimdi şey olacaktı. Şeker çıktı. Şöyle minik şekerlerden. Sticker, ayna, toka, evcilik seti. Oo, daha farklı. Bunlar da çeşitlendirilebilir bence. Tarak ve 2 tane daha şeker çıktı. En çok Chromi'yi beğendim ya. Yani bu kaç vermiştim ben buna? 7 mi vermiştim? 7 verdiysem haksızlık ettim. 8 veriyorum. İkinci açtım Hello Kitty'ye 7 veriyorum. En sonuncuya da 6 veriyorum. Çok beğenmedim yani, hani artık böyle biraz da tekrar etmiş gibi oldu ya. Ama bu Chromi paketine bayıldım gerçekten. Ellerinize sağlık yapanların. Aşırı merak ettiğim 2 tane mini eggs açacağız. Bu küçük yumurtalar geçen yıl bayramda aşırı ünlü oldular. Bir dönem hatta yoktu yani marketlerde. Farklı markalar da aynı şekilde çıkartmışlar. Şöyle. Aa, bu tam yumurta değil ki ama. Ha, bu da hepsi mi öyle? Yok, tamam. Yumurta şeklinde olan varmış. Bildiğimiz sütlü çikolata Nesquik. Bir de bu Crunch'ınkini deneyeceğim. Ya Crunch aslında eskiden çok daha popüler bir çikolataydı. Bu yılda böyle yavaş yavaş piyasaya döndüğünü fark ediyorum. İşte mısır gevrekleri çıkartmış mesela. Onu da denemiştim. Onu bayağı beğenmiştim. Mini egg'i nasıl yaptılar acaba? İçinde mesela crunch mı var, çikolata mı var düz? Eğer düz çikolata varsa gerçekten 5 veririm. Ama eğer o crunch'ın orijinal pirinç patlaklı çikolatası çıkarsa içinden, okey. Pirinç patlak çikolata. Bu küçük yumurtalarda en sevdiğim bu oldu. Biraz da nostalji olduğu için torpil yapacağım. 10 ya. Gerçekten güzel. Bununla ilgili aslında bir akım videosu çekilebilir. Tadını asla bilmediğim bir pirinç patlağıyla daha geldim. Sırf görüntüsü için aldım. Naruto. Severiz. İlk izlediğim animelerdendir kendileri. O yüzden aldım. Pirinç patlakları zaten bu tür cipsler çok yoğun kokulu olmuyorlar.
Ama bunda çok böyle aşırı yoğun bir kokusu yok. Peynirli ve soğanlı bir tadı var. Neli bu? Peynirli ve soğanlıymış. Güzel bu. Patlayan çıtır diye bir şey aldım. Popping Crispies. Tahıllı falan herhalde bir çikolata mı? Bu ne? Patlayan şekerliymiş. Arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum ama sadece bir tane yedim ve bayağı patladı. Birkaç tane ağzıma atmak istiyorum. Bol koymuşlar. Patlayan şekeri bayağı koymuşlar ya. Bu çok güzel. Bir de şöyle sprey şeker. Bu markanın diğer aromalarına bayılıyorum. O yüzden aldım. Daha önce denemiştim yani. Şöyle bir fıs fıs var üzerinde ve sprey gibi sıkıyorsunuz ağzınıza. Çok ses çıkardım ya. Bence uyarmaya gelecekler ama zaten video bitti. Abo, bu çilekli değil miydi? Çok ekşi. Diğer tatlara ekşi yakışmıştı da. Ay bilemedim. Çok benlik değildi. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayın. Unutmayın, bu video eğer 24 saat içinde 5000 like alırsa Azerbaycan'la ilgili böyle oranın yemekleriyle ilgili bir video çekmek istiyorum. Bunun için de desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Kar yağıyor. Kazanmamla ilgili bir challenge olsun istedim. TikTok ödüllerinde yılın içerik üreticisi olursam kıllarımı tıraş ediyorum. Saçmalıyorsun şu an. Saçmalırsan Erkan. Saçmalırsan Ercan. Hay bu kadar dert oluyorsa bu kıllarım okey. Kurtulalım. TikTok profilime oylama linkini sabitliyorum. Yılın içerik üreticisi kategorisinden bana oy verebilirsiniz. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Her gün bir oy hakkınız var. Hala geç değil. Hala kazanabiliriz. Hala kıllardan kurtarabilirsin beni. Hadi bakalım.